Tänane üritus on selles mõttes oluline, et ta avab ühe ukse nendes paljude võimaluste maailmas. Ja see, et Eestis on juba tuhandeid Ukraina noori, kes osad neist peavad koolis käima, osad ei pea, aga tahavad koolis käia, aga kõik peavad ühel hetkel suutma leida enda jaoks parima võimaliku tee edasiliikumiseks. Ja see Haridus- ja Teadusministeerium on praegu andnud kõikidele kutseõppeasutustele võimaluse avada kutsevaliku kavasid ja Tartu Kunstikool on seda kasutanud, seda Tartus juba piloteerinud. Esimene rühm on kenasti tegutsema hakanud ja see on osutunud toimivaks töövormiks ja loomulikult, kui Kunstikool tegi ettepaneku, et nad võiksid selle tegevuse avada ka Tallinnas, siis ei saa olla siin teist vastust kui ainult jah ja toetada seda ettevõtmist. Ja täna siis ongi see päev, kui Kunstikool on Arsimajas uksed lahti teinud, esimesed 31 noort on siin kutsevaliku kavale tulnud. Ja loodetavasti siis selle tegevuse käigus, kus nad saavad tutvuda erinevate kutsekoolide võimalustega, saavad kokku puuta tööandjatega, muuhulgas õpivad tundma Eesti kultuuri, see rikastab loodetavasti neid ja selle tegevuse käigus nad justkui märkamatult ja ilma suure stressi ja vaevata saavad selgeks ka eesti keele. Nii et nende võimalused Eesti ühiskonnas toimetulemiseks ja tarkade valikute tegemiseks seeläbi kindlasti kasvavad. Te ütlesite tervituskõnes, et eesti keelt on selgeks saada raske, kuid see on võimalik. Mille põhjal te nii ütlete? Ma ütlen seda eelkõige läbi oma väga isikliku kogemuse, et ma olen olnud täiesti teisest kultuuri- ja keeleruumist pärit noore asendus vanemaks 8 kuu vältel ja toetades seda noort tema keeleõpingutes. Oli tulemuseks see, et 8 kuu jooksul see noor inimene omandas eesti keele ka 1,5 aastat peale seda kogemust. Me omavahel suhtleme iganädalaselt eesti keeles ja see on ma tean, et seda isiklikku hariduskogemust ei ole kohane võib-olla laiendada kõigile ja kõikides suundades, aga ometi on see kinnitus, et kui me pakume selleks võimaluse, siis piisava tahte ja motivatsiooni olemasolul suudab noor inimene täiesti rahuldavalt, kui mitte 6 kuu jooksul, siis aasta jooksul suhtlustasemel eesti keele omandada.